Кнопка йолаеллера. Так. Ассаламу алайкум. Де дика дойла массеран. Тахана вайн дуьххьара гӀуран беттан 2025-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан. Ну, сегодня стрим на чеченском языке, друзья, как указано у меня здесь. Стрим сегодня, как обычно, в последнее время будет в TikTok и в YouTube. Марша догӀийла шадерш а, де дика дойла массеран а. Тахана жимма хьалхе йо ас стрим, жимма хьалхе хан йолу дела, юха сайна хьалхе мукъа вале. Берилче, ассаламу алайкум, де дика дойла хьан, ваша. Ва алайкум ассалам, Берилче. Далла везийла. Так, Ури, маршалла хьоьга а ду, Фрея, хьоьга а ду маршалла. Швеция хилла боху бакъдуьйту уьш экстра басца. Хир ду-кх Швеция хилларг, суна хезам дац Швеция хилларг. Таханлера вай стрим а, вайн цӀахь йина гӀаскхаша вайн тӀехь йина йолу геноцидах лаьцна ю вай стрим таханлера. Цундела оцунах лаьцна дийцар, дийгӀар ду шуьга хаттарш а, шайна хуург а, шайна гинарг а, нохчашна тӀехь йина йолу геноцидах лаьцна. ХӀара юха отвлекающий, хӀара юха аш чукхуьйсуш. Цундела Питер Воль, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, Питер, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Ва алайкум ассалам, Бродяга 28, дуьйна. Буьйса дика хилла хьан. Ца хаьа суна, со, очередной постановкаш хир яра, КГБшникаш шайна ма тов лелайора уьш. Бакъдуй теша, бакъдуй теша. Амма тахана и дац вай дуьйцург. Тахана вайн цӀахь йина йолу геноцид, дуьнено юьйцуш, Исмаил ву, со брат. Ассаламу алайкум. Исмаил, марша вогӀийла. Шайн цӀераш ма йийца, шаьш долу меттиг ма хаийта, шаьш цӀа далахь. Арахь далахь, тӀаккха са ма гатде, шадерг а дика хир ду шуна. Цхьа а вай дага дезаш, кхера дезаш хӀума дац шуна. Но шайн безопасность, вайн хьал, вайначул дика цхьаннена а ца хаьа, цундела вай долу хьал ваьш ларйийр ду-кх вай. ТӀаккха дийгӀар ду, ссылка окху стриман дӀасакхосса, WhatsApp чу гӀолла, Facebook чу гӀолла, массо а шайн йолу, Telegram чу гӀолла шайн йолу, социальный сеть чу гӀолла. Комментареш язъе и лайкаш йитте, дуьйна. ДийгӀар ду-кх шуьга. Иштта. Та, чем больше лайков, тем больше зрителей бу. Суна тӀамах долу гӀуллакх даиманна бала кхаьчна сан. ХӀунда аьлча оцу тӀамо дуккха вайн зе дина, дуккха вайн нах байина цу тӀамо, дуккха нахана ницкъ бина. ТӀаккха и тӀом гиначу стагана и тӀом бицлур бац. ТӀом иштта юххерг а гуш, и шадолу хӀуманах чекхваьлла волу стагана и цкъа а биц ца ло, дуккха нах оцу тӀехь психологически чевнаш хуьлу. Велла дӀаваллалц дӀа ца йолуш хуьлу цхьаццаволчун и чевнаш. ВагӀа-м веха саг, муха вагӀа, куьг доцуш, ког доцуш ма веха и саг. Эцу психологически травмаш вай юьстина яц. ТӀаккха аса хоьттарх долу хьалха дерг. Дуьххьара тӀамагӀа вай тӀом бина, дуьххьара тӀамехь вайн дуьхьал лаьтташ мостагӀа вара, царна дуьхьал лаьтташ вай кӀентий бара. Юха цул тӀаьхьа хӀара шолгӀа тӀом белара. Дуьххьара тӀом вайн болабеллачу хенахь, вай декъаделла дацара вай. Декъаделла дара вай. Доькъуш доккхуш дара вай. Цу хенахь дара и шадерг а. Дудаев ваийтина вуй, Дудаев советский генерал хилла вара, тӀаккха ваийтина бохург, ну, цхьана агӀо нийса хуьлуш дара-кх иза. ТӀаккха ваийтан боху вай нохчийн къоман ца лиънаре хьалха вер вацара, тӀаккха вай патриоташ, вай къоман сагатдеш болу нах, цара хьалха ца ваьккхинехьара, и хьалха вер вацара, цара мегар вац со аьллехьара. Цундела хьаъа ваийтинехьа, цунах цхьа хӀума хир дацара, но ша советский генерал вара-кх, генерал боху жима звание яц, уггар лакхарчарех звание ю, вай нохчийн дуьххьара генерал вара, муьжге, гӀаьскхи, оьрсийн арми юкъахь. ТӀаккха тӀом болабеллачу хенахь Джохарна дуьхьал хилла болу нах, Джохарца хӀинца оппозици яра, оппозици ю бохуш нах бара-кх вайн гӀаьскхашна тӀе болх беш. ТӀаккха цунах оппозици ца олу. Цунах коллаборационизм олу, измена Родины олу, йоккха тяжкий преступление ю и. Ну, и хьалабойлучарна хаьара иза, шаьш гӀаьскхашна тӀе болх беш буй. А тӀаьхьахӀиттинчарна Дудаев нефть дууш ву, Дудаев хӀара деш ву, Дудаев зенаш деш ву, Дудаев узурпатор власти ву, хӀара ду, важа ду бохуша, нах бара болх беш цу тӀехь. Юха тӀом болабеллачу хенахь, Джохар тӀам хьалха а ваьлла, тӀом дӀабахьа болабелча, вай нохчийн къам кхийтара, мостагӀа мила ву, доттагӀа мила ву. Вай нохчийн къоман дукха хенахь дуьйна дӀа и тӀемалой чӀогӀа сий дина нах бу вай тӀемалой. Массо а къоманашший а ду и. Вай нохчий а ду и, къаьсттина нохчий а ду-кх иза. И тӀемалой бу и шен мохк ларбеш берг. Кхечанхьа тӀемаш беш, дуьнен чохь массанхьа тӀемаш беш берш. А и шен мохк ларбеш бохург ду сай, ну, муьжгашна дуьхьал. Вай махкан бала беанаш муьжги бу, тӀаьхьара 400 шарахь, 500 шарахь олу цхьацца болчара. Ну, вайна дика гина бан дац-кх вай. ТӀаккха цу муьжгашна дуьхьал мел верг, и вай герой ву-кх. ТӀаккха и нах даийтина, тӀаккха шайн синош дӀалуш, невероятные, эр ду аса гӀаьскхи маттахь, невероятные чудеса отваги гайтара вай. Вайна гина хӀумаш дацара вайна гинарш цу хенахь. Цул тӀаьхьа шолгӀа тӀамехь гайтара вай, кхин а невероятный хӀумаш гайтара вай шолгӀа тӀамехь. Амма дуьххьара тӀамехьа муьжги вай иштта шайн дуьхьал бойр бу аьлла теш бацара. Царна ца моьттара вай шайна иштта дуьхьал йийр ю. Шайн кхин дан хӀума доцуша цара цу хенахь Семашка чу баьккхина. Семашкахь геноцид йира цара, нах байара цара, кхечу меттигашкахь иштта нах байара цара, гӀали чохь нах байара цара, гражданский нах бу-кх вай, тӀеманца гӀуллакх доцуш болу нах бу-кх ас буьйцурш. Окху шолгӀа юха Джохар вийра. Джохар вийначул тӀаьхьа, ма-дарра аьлча, хӀинца сайна хууш йолу информаци эр ду-кх ас. ХӀунда аьлча сайн бала кхачаре терра ас дукхачу нахе хетта а хӀиттина ду-кх, цу хӀуманна тӀехь а кхиа хьежа со. Джохарс и шена гондахь болу нах а, оцу муьжгашца, муьжги гӀаьскхи буй, цаьрца куьг делларг, царна велавелларг, царна чӀогӀа реза ца хуьлу бара. ТӀаккха цхьа хӀума нисделча, цхьа хӀума шена бегаш йина а, шена хӀума тосаделча, балар шена юххе дӀабохуш хилла цо. И бахьана ду ас бохург, тахана вайна юххе муьжги вита мегар дац. Хьанна и лаа, Американ и лаа, Англин и лаа, хьанна и лаа кху дуьнен чохь вай гӀазкхашца маза беш, вай и декъа ца доькъий, и дӀабахана болу геройш, и турпалхой, и байъана болу вай зударий, бераш, и ша болу нах а, цара динарг эрна дойуш ду вай. Тахана лоьттан долу суртагӀа сай хилла йолу, сай йолу хӀинца лаьтташ йолу цхьацца цакхетамаш, цхьацца гамонаш, цхьацца хӀумаш ду кхузахь. Цундела шуьга хаттар дийр ду ас юха тӀехь. Шуна хӀун аьлла хета цунах аьлла дац, оьший вай. ХӀинца юха тӀехь генавалам дицдала мега. Оьший вайна маза бан, машар бан, хӀинца вай тӀаме, шолгӀа тӀаме кхочур ду вай, хӀинца хӀокху тӀехь совцур вай. Дудаев са чӀогӀа ларбора и го, муьжгаш, гӀаьскхашца связанный боцуш долу хӀума дац. Юха хӀинца вайн ма-гарра, вайн дуккха а нах бу гӀаьскхашна тӀе болх бина, гӀаьскхий вай оккупаци еш хенахь дакъа лаьцна, фактически оккупаци аьлча, хӀинца второй тӀом бийца волавелча, Вайн нинага второй тӀамехь схиттан нахе тӀемаш бинчаьрга цара и уже тӀом бацар бо. Иза просто уничтожение яр бо юьйцуш, геноцид. Дуьнено иштта орца ца доккхура вайна, дукха хӀума дара-кх цигахь хийцаделларг. Шадерг а хӀун дара, дуьххьара тӀом вай дӀабаьллачул тӀаьхьа вай аса гӀазкхашца маза таса дуьйладелара, ма-дарра аьлча. Со юха вайна салафизм, ваххабизм аьлча-м халахета цхьацца болчарна. Суна цхьа иштта дош ца хета, халахета, цхьа хӀума дац иза, хьалха ваххабисташ волуш, да, дика Ӏаш дара вай. Цхьа новкъа ца хеташ. Амма и салафизм юкъа яьлла, и салафисташ юкъабаьхкича хенахь чӀогӀа эсаллий, чӀогӀа кӀеди, мерзий нах бара уьш. Цу хенахь сан цаьрца дог-ойла йолуш, цаьрца 5 минотехь ийча, кӀирнах ламаза тӀера корта хьала ца таӀабеш, иштта цхьа воодушевление яра, хӀунда аьлча вайна и гӀазкхаша, Советский Союзо, КГБ-но делла долу бусалба дин, иза вайна хьалелеш дуй, хьаьнгара хьадогӀуш дуй гуш дара вайна, и молланаш, хьенанах бу, шаберш, кхинаш хуьлуьйтуш бацара, КГБ белхалой боцурш, Ахьмад Кадыров цу тобанна юкъера вара. Юха иштта декъаделара-кх вай. ТӀаккха дуьненна ца ийшара вай, хӀинца а оьшур дац вай. Дуьнено вайга боху, аша демократически шайн конституци чу йолу пачхьалкх ца кхуллий, плевать, плевать дуй, гайтар вайна. Вай о дуьненна гуш уничтожать дира оха шолгӀачу тӀамехь. ТӀаккха хӀинца юха со юха вогӀу сайн теме, шайн кхуза кху чохь комментарий язъеш. Алийша, вежарий. Алийша соьга, оьший вайна. На каких-либо условиях, кхин вариант яц вай, олу вайга. Пачхьалкх вай дӀахӀоттае. Кутаев вари, Янгулбаев вари, юха Хасбулатов вари, юха Алханов вари, и нах вайца юха берта а баьккхина, вай йолу бакъонаш йолуш. Бакъонаш-м церан иштта а ю вай йолу. Дац, вай муьлхха а царна гӀуда тухуш далахь, хӀуъа цара бехке царна кхело тӀе бехк биллахь, бакъонаш-м церан вай еш ю, массеран а ю, массо а адамийн ю, цхьатерра бакъонаш кху дуьнен чу. Оьший вайна иштта нахаца коллаборация, оьший вайна и нах бита а битина, дӀадаьлла хӀара всё по рукам аьлла, гӀаскхашна дайна. И хӀума оьшу, ца оьшу? Иштта хӀораммо шайгара цхьацца комментарий язъеш, иштта оьшур яра ас, шу дагара хаа лаьа суна. Суна проблема яц, хӀара дӀакъовла, хӀара сайт саца а проблема яц, суна, наоборот, атта ду, со сайн болх а беш, сайн ахча а дохуш, сайн вехар вара со. Вай тахана Ӏедалш, цхьаннахь, шиннахь, массанхьа Ӏедалш ду, нах бу, тӀаккха хӀинццалц уьш боцу дела араваьлла вара со, сага хеш гуш воцу дела, цхьа а вообще орца доккхуш доцу дела. Ша верг террорист, исламист, каратист, де букъ хила вай, охьаховшина дела, цӀе кхоьллинера-кх вайна. ХӀинца-м дӀаяьлла и цӀе, почти ша ерг а ца яьлла. ХӀинца суна кхолла гӀерташ бу. Суна кхолла гӀерташ бу и цӀе, со ву боху хӀинца исламиста, каратиста, ша верг а. Ну, и кхин хӀума ду. Яздайша, алийша, оьший вайна иштта нахаца машар бан, гӀовшах кхета. Валлахи, царех жимма а дӀахьакхавелларг дӀаваккха веза, Горбатова могила исправить, один раз предавший. Ачхой, абсолютно с тобой согласен. Ахьа мел, и ду-кх суна хетарг. Цкъа вайн тешнабехк бинарг, шолгӀа цо тешнабехк бийр бу. Дуьххьара уьш хӀунда битара а хеттана ас вай президенташ. Яздайша шайна хеташ, вежарий, йижарий, шайна. Дика-м дара хьо ваьхча бу. Хьайн болх беш. Всё, чекхдаьлла, иза суна мегаш ду ахьа и бахар. Мегаш ду-кх хьуна вай муьжгашца болх бина болу нах царна вай барт бича. Мегаш ду-кх хьуна дуй гвардия ЧРИ бохуш вай. ТӀаьхьа цӀий долуш болу нах объединить, тӀаьхьа цӀий доцуш болу нах объединить бан беза. Аха. Так, дикий, так, дикий, гӀо къаст бан вай дукха дац. Так, яздай шайн хийтаг. Каратист не получит чёрный пояс, бо Майкл. Аслан, согласен. Если эти нелюди пройдут весь геноцид за четыре века, может, тогда и поломаем, как быть, подумаем, как быть с ними. Так. Оцу говрал лата ца ваьхьнарш, нуьйрал летташ ма хаза хетакх вай нахана. С любовью из Калмыкии. Наш Конгресс калмыцкого народа недавно принял резолюцию о стремлении к построению независимого государства. Всё, мы скоро будем свободны от русского мира. Гулян, Гилян. С уважением к калмыкам, калмыкскому народу и к вашему стремлению. Желаю вам удачи. Аслан, ахь беш болу болх мехала бу, ца хуург довзийта дика ву хьо. Со хӀинца чувал, бакъдерг аьлча, хӀун ду хилларг? ХӀинца чувал хӀун ду хилларг? Маршо, Дела реза хуьлда хьуна, ас хӀун боху? Ас хӀун боху? Вай я гӀаскхашца болу, гӀаскхашца хилла болу нах буй, террористаш бу гӀаскхий. ХӀинца дуьнено а бу, вай бу ма бахара уьш, вайна бахара цара терроризм. Со вай судашкахь, вай кӀентий гӀаскхий судашкахь защищать бина ву со. ТӀаккха цигахь цара и участие незаконно вооружённое формирование статья, иза, ну, чӀогӀа яц иза. Просто участие, а вийна сага ца хилча, цхьа хӀума ца хилча. Кхин цхьа чӀогӀа хӀума дац. ТӀаккха цара бандитизм тӀе уллура вайна. Терроризм тӀе уллура вай. Бандитизм ма йоккха хан тӀетухуш, специально тӀекхуьуш яра. Ахчан дуьхьа лела боху ма дуй, бандитизм боху. И шайн вари да дуьйна дӀа вай бандиташ бохуш, хьайохуш ма юй и муьжги. Цундела и олуш тӀе уллура цара вайна и статьяш. Цундела вайна шадерг олура цара. Шаьш берш, шаьш бандиташ бара уьш, грабить берш. Вайна олура цара. ХӀинца дуьнено уьш террористаш бу боху. Цу террористаша болх бинарша, ну, дуьнено маца боху, хӀинца боху, шайна кхерам хӀоьттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха цу дуьнено эр дац, например, цхьацца Алханов хуьлийла, Хасбулатов хуьлийла, царна террорист эр дац. ХӀунда аьлча уьш Украинин дуьхьал бац. Ну, вайна террористаша, гӀаскхи бойза, вайна бойзанчу дуьйна дӀа уьш террористаш буй хууш ду вайна. ТӀаккха вай дуьнене хьийжа ма ца дезий, вай а ма дуй, вай и ма юй, вай суверенитет, независимость, вай мнение хилар дуй. ТӀаккха тахана кхара признать бина уьш, ну, Украинехь диннарг, ца диннарг Нохчийчохь дина. И Нохчийчохь, и тӀемалой, ша верг вен а вийна, шайга вен луш верг, цул тӀаьхьа цу къоман тӀехь цара хӀоттийна таӀзар, цара йина чернокозоваш, цара йина пыткаш, цара байъина нах, паб, паб один, паб два, къеда де ду-кх вайна хууш ду-кх и массарна. ТӀаккха оьший вайна иштта нах царна, и дара-кх сан аьлларг а, хаьттинарг а. Алий шайна хӀун хета. Нохчийчоь хьамнене со хезар, но вообще бос, и нах ма хӀинца бойуш берш бу, вообще гӀаскхашца маза берш. А, и алийша соьга. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Так, ва алейкум ассалам. Так. Аслан на правильном пути бу. Так, дуккха тролльш хьан чу яьккхина вайн, ма гар дац. Аш суна мел боху, шозза юха ду шуна бохуш дац. Да, Аслан, для меня гӀаскхи и ваххабизм проклятая один в один. Аса са деда, хьо бах суна тӀехьа дац. Ас и дац боху, ас ваххабисташ бац буьйцуш. Аса гӀаскхашца маза берш бу буьйцуш. ГӀаскхашца маза болуш вайн дуьхьал хилларш. Уьш бу ас буьйцуш. Кхидолу хӀума, да, это прямой эфир, прямой эфир, он. Вай гӀаскхи хьожерг Ӏедал улле ваийта ца веза. Вот бехк, Дела реза хуьлда хьуна. Так, хӀорш дуккха тролльш чуйойла, хӀинца вайн ма гарра, кхана новкъа юкъа тема. Хьовсийша, нохчий ю бохуш. Нах ю ваша, кхара хьан чу а бохий, геноцид дийца со охьахиъчу хенахь, отвлекать деш и. Осал мел деш дуьйцу. Шаьш и геноцид йийцаш бац уьш. Йийца цкъа а хьегӀеш яц кхара. Нохчийн маттахь дуьйцуш а дора. ТӀаккха чу а боху, шайн цабезам бац, шайн гӀаскхашна, шайн гӀаскхийн лай хиларе терра кхара хӀумаш дуьйцу. Но свобода слова ю-кх вайн. Мегар ду вай, дуьйцуьйтур ду вай цаьрга. Так, с ними можно было бы взаимодействовать, если бы они не были запятнаны, делали хорошее для народа по своему пониманию, типа своего пути, но они делают всё во вред. Варган, мегар дара, амнистия езар ю цхьацца болчу нахана. Цхьацца верг полностью амнистировать вийр ву, иза хир долуш хӀумаш ду. Ну, вай нист хьа ма даккхара, хьан дара. Но суна хӀинца гуш дерг хӀун ду, вай и нах ахчан дуьхьа, шайн Ӏедал дуьхьа, шайгахь, шайн власть бахьанехь лелийна долу хӀума, шу а дийр долуш нах бу. ТӀаккха вай дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь, и ша волу архиваш а, КГБ архив шайга хила ма хилла вайга, тӀаккха кариъна хилла уьш вайга. Вайн уьш хьан гучуяьгӀа аьллачу хенахь, цунах зулам хир ду аьлла, КГБ дӀаяьллачуьха ма хиллий ойла вайчеран, хӀинца Советский Союз йоьгӀна, тӀаккха КГБ дӀаяьлла, тӀаккха хӀара агентура наха лаьккхина, хӀинца хьалха хилла долу, 20 шо, 40 шо хьалха хилла долу, 50 шо хьалха хилла долу хӀума шица кега а дина, кхуьнан дас цхьаъ чуваллийтинийрий аьлла, йоккха цунах зулам цунах ца хилийта, уничтожить дина боху, дагийна боху архивный кехаташ. ГӀаскхашкахь Москвахь хилла-хилла ма юй шай дубль. Вай гӀали чохь хьалацарха гӀаскхашкахь хилла. Но КГБ вайн ма хаьара дӀа ца яьлла, КГБ-ну ша дӀа ца яьллий тахана Американа, Англина гайтан, шаьш дӀабаьлла бохуш, Ӏийна болу. Цундела иштта хӀинца кхин хьал ду вайгахь, цу хенахь вай дайана дацара, цу агенташ буй, КГБ агенташ, иштта цхьа массово вай дойуш дакъа лаьцна бацара уьш, хӀунда аьлча гӀаскхаша вай дайана дацара, тӀаккха цу юкъе уьш хила бацара. Ну, шайн кхайкхинарийн гӀуллакх хилла бара уьш, хӀинца хӀорш ма бахара. Цундела хӀинца вай дайана оцу наха, вай чу дихкийтина оцу наха, яккхий хир дукхачу нахана зенаш дина. Мегаш буй теша вай, вай чу дихкийтина болу нах юххе озабан? Мегаш дуй теша вай дайийтина болу нах террористаш взаимодействовать дина бу-кх уьш, пособники терроризма бу уьш, я сами террористаш бу уьш? Царна агӀор гӀо динехь уьш террористаш, пособникаш бу уьш, непосредственно шаьш вай дайинехь, шаьш террористаш бу уьш. Уьш вай цу террористашца цхьа дика а гӀо. И дара-кх сан хаттар, тӀаккха ас дуьйцаш, шу цхьа жимма хӀара комментарий ешанчул тӀе. Ну, дальше дистхир ду-кх вай. Аслан, вай лулахой оьрсий бу, дӀататта уьш ю, уьш елахь, ахь бохург нийса ду-кх. Дотта уьш, уьш елахь. Да, Маша, кхийта со ахь бохуш дерг. Да, и ду-кх вай дуьйцург. Чечня не Россия, Маша, вон вай. Царна къинтӀера вала веза бохуш верг гӀаскхашна тӀе болх беш ву-кх боху. Чечня не Россия. Чечня не Россия. Иза нийса ду, гӀаскхашна тӀе болх беш церан агент хила мегаш а ву. Амма хӀинца, например, Руслан Кутаев, ву-кх вайн, вайша саг ву иза, политик ву ша аьлла юкъаваьлла ву иза. Кадыровс чохь ваьллина ву иза, тӀаккха чу вуллуш волу повод а, иштта 23-чу февралехь, иштта вай цӀера догӀуш, 44-чу шарахь, вай цӀера догӀуш, иза важа аьлла, иштта цхьа деза хӀума ду-кх иза, цхьаммо ца магийча, иштта цуьнга магам, цу и виста а хуьлуш. ТӀаккха, например, иза масхадовский правительство юкъахь хилла саг ву и. Суна хиъна дац и цу хенахь. Суна и цу хенахь хиънехьарий, ну, может, со цу хенахь жима вара со, цу хенахь иштта хӀуманашца бала а бацара, ну, Ичкери, со цӀа а вацара вай, независимо йолуш хенахь Ичкери. ЦӀа вогӀура со, иштта цӀа а вацара. ТӀаккха иза Тим Гульдеманно юкъа тоха аьлла, иштта юкъа тоьхна вара. Цундела ас бохург-м, гӀаскхашна царна уьш къинтӀера баха, я вай цаьрца сотрудничать де аьлча, не обязательно и ша верг а гӀаскхашна тӀе болх беш хила везаш ву ала гӀерта со. Иза вайга Западо ала мега. ХӀунда аьлча Западе шен гӀаскхаш олу-кх рыльца в пушку ю. пушку яц, в пуху ю. И дин бат дӀалаьцна. Просто и дуьйцур дац аьлла дела, иза ца дуьйцу вай, вайн тхан гӀо уьйш лелаш ду вай. ТӀаккха ас, например, дуьйцур дац аьлла, вайн гӀо дахьара аьлла сатуьйсуш дац, ас и боху а, ас хӀара дуьйцу а шуна ма хаьа, соьга хьостучарна а дукха хаьа, ас хӀара долуш хенахь вообще Ичкери а яц, да а дац, шадерг а цхьа шариатти, мариатти, Кадырови бикхи хӀума да а дац бохуш, лаьтташ хьал долуш. Бар, цхьа гӀардаьккхина дуьйцуш дацара-кх, хӀинца санна, хӀинца мел а дийца даьлла-кх. Цундела со хӀун ала гӀерта, шаверг а гӀаьсшна тӀе болх беш хила ца мега. Цхьацверг а кхузара арахь долу европейский, западный спецслужбаша цаьрца взаимодействовать деш хила мега. Цундела иштта хила мега ала гӀерта со. Но дукхахберш, конечно, гӀаьсшна тӀе болх беш берш бу уьш, и бохурш. ТӀаккха цхьаннен тӀе болх беш воцучунна, цуьнан независимое мнение ю-кх суна езарг. ХӀунда аьлча хӀун аьлла хета нохчийчунна? Оьший вай уьш юххе озабан, оьший вай цаьрца хӀума дийца? Ну вот. Так, они агенты Кремля 1100%. Идти с ними на мировую — это предать память наших предков. Наших предков и наших сегодняшних наших, дуй, вон, современников, олу цунах. Тахана вайн, тахана бойуш хила болу нах бу-кх байъина. Тахана суна бойуш дуккха нах байъина, аса гӀаьскхашна юххийттинчара а байъина. ТӀаккха хӀинца уьш предать беш хуьлу-кх уьш. Хьалха байъинарш ма ца буьйцу вай уьш, кхеран цаьрца дац цара, царна гӀо бо. Кхеран хьалха байъинарш ма кхеран гергара хила мегаш ма буй, кхеран тӀаьхьа, кхеран вали дай хила мегаш ма буй цара байъинарш. Иштта хьал ду-кх, доцца аьлча. Так, Чечня, так. Всё-таки все те, кто связан с Россией и арабами, все они враги моего народа. Ӏарбой, Россией ас юх-юххе хӀоттийр яцара, вежарий. Россино динарг вайн Ӏарбоша ца дина. Тахана и ваххабизм, и течениеш, юкъе яьхна йолу салафизм, уьш ша вайна Ӏарбоша еана яц шуна. Уьш гӀаьскхаша еана ю, Москва печатать еш хилла ю и брошюркаш. Цигара ахчанаш чу детташ хилла а ду. Да, тешна нах бара цунах, тахана со а ву, шу а ду, цхьацца дерш цу хӀуманах теша, цхьацца вегам шен опыт хиларе терра, хьекъал хиларе терра, ца теш хила мега, кхин бахьана долуш ца теш хила мега, цара лелачунах кхетта, гӀаьскхаша лелаш дерг. Цундела Ӏарбой, Россия юххе боттийр яц вай. Россия отдельно лаьтташ ю. Россия навеки вечный враг ю. Навеки вечный. 100 шарахь кхин а хир а ю. Вай царна дити дицдан мегаш дац. Да, болх бан беза, торговля ян еза, кхин а дан деза, хӀумаш дан а леладан а деза, может, посольствош хьаелла а еза. Амма цкъа а дицдан мегар дац. Амнистия не всем полагается. Суд Ичкерии будет над ними. Аслан, не только, ну, так, Чечня, Машвоев, амнистия хьарам для агентов, бо Майклс. Иза ю дика мнение Майкла, амнистия. Ну, тӀаккха дукха зенаш дан дезар ду вай, хӀунда аьлча цхьацца бахьанаш юкъе бахана хила мега цига нах. ГӀаьскхаш маза берга и нохчий вац, я иза хӀумма яц, мой ответ, Аслан, боху соьга сан дедас. Делахь хийца, хьайниг ду-кх вай. Почему? Потому что гӀаьскхи никогда вац тешаме я цуьнца гергарло лелош волу нохчи и проклятый ву цхьа шеко йоцуш. Мой ответ: маз дӀахадо без полный рост. Со хьоьца реза ву-кх цу тӀехь. Ас хьоьга боху, гӀаьскхашца маза хилларг, уьш вай дойуш гӀо дина хилларш. Уьш цаьрца болу маза вай дӀахадина хила безаш бу. Так, дата яц хьагуш оцу стрим тӀехь. Так. Так, собар дийлаш, казнить ма дила. Нохчи, нохчи раи. Саади Янгулбаев, это же федеральный судья, который без суда и следствия сажал в тюрьмы наших защитников Отечества. Ну, без суда, аьлча судья ма ву иза, с имитацией судебной деятельности. Вай сатил, вай нохчи нах бу-кх чу бихкитнаш. Цо чу бихкитан, цуьнан гонда цхьа судья вац, уьш дуккха бу, ну, и федеральный главный судья ву-кх вай нохчи чохь хилларг. Главный наг ву-кх иза тӀаккха. Цунна ца хууш хӀума хилий аьлла йиш соьга просто. Ца хууш хила йиш юй. Кутаев стопроцентный россиянин боху, Чечня не Россия. Маршал ду хьоьга, Америка. Америка forever. Аслан, какие-то проблемы с протекторатом, да? Такие вопросы. Варган, кхин суна цхьа проблема гуш яц кхузахь, абсолютно. Протекторат дерг. Кхин проблема йолуш хӀума дац, вайн протекторат хьахийтарехь хир йолуш ю. Вай, хьовсийша, вай право хила еза. Вайга ладугӀур ду шуна, вай цхьа барт болуш, цхьа кхетам болуш вай ницкъ хуьлий? Кхара демократи ма ю, кхузахь уважать ю демократи. Цуьнца считаться до-кх, уважать яц а, считаться до-кх цуьнца. ТӀаккха вай тахана, вай цхьа тоба хуьлий? Чеченский демократический парти хуьлийла иза, Human Rights Center Ичкерия хуьлийла иза. Уьш дуккха а хила езаш ю, хӀора-хӀоранна хила езаш ю уьш, группаш хила еза, культурный центр Ичкерия йолу Венехь Хусейн Исханови, Ибрахим Никархой, цара лелош йолу. Иза а хила еза. Массанхьа хила езаш ю уьш. И гражданское общество оцунах. Ткъа вай олу, тхо реза дац. Тхо реза дац. Вайга ладогӀа деза. Вайга ла ца догӀа йиш яц. Кхийтий шу, хьал, тирания юй, цхьаъ дӀа а хӀоьттина, или авторитаризм дӀа а хӀоьттина, цо вот хӀара дан деза аьлча, ша верг, о, мегар ду, хӀан-хӀа. Мегар дац дера. Вай мнение ю, и бохург дац, и вен везий, ваккха везий, цунах вай лата дезий, ца деза. Просто вай дӀаала деза дерг. Иштта хӀума ду. Та. Аслан, кхета, деша, нийса ца дийша. ХӀинца ца ло ас иза. Кхийтар со, смыслах кхийтар со, маьӀнах кхийтар со. Кто за Конституцию 92-го года без изменений и поправок аьлла хаттийша, боху Фрея Роккес. Вай маьрша нах ду, вай демократаш ду, вай хаттар, хьайга Фреяс деш долу хаттар шуьга ду-кх. Мила ву 92-й Конституцица верг? Просто иштта лайк хӀоттаяй, плюс хӀоттадай, гайтийша шаьш. Мила ву аьлла, хьош верг, шайна лууш, шайна хӀоттае лууш верг, ала лууш верг. Аслан, главный к тебе вопрос: с кем? Ури хӀун боху ду? Аслан, нохчи, нохчи раи. Аслан, хьо валлалц, я думал, Ичкерия потеряна навсегда. Эти халипатчики заполонили весь интернет. Жаль, что наши демократы спали всё это время, пока ваххабня расцветала. Спать дарам нохчийнах ша ду хьуна, цу тӀехь ловза гӀерташ, цаьрца царна взаимодействовать дан гӀерташ, и халифатчик воцург а вац, цаьрца цхьа на волне виса гӀерташ дуй, иштта а бара шуна. Ури, главный, Аслан, главный к тебе вопрос: с кем, с кем, Ури бо, куду ахь, и аьлла соьга, кхетаве, хала дац. Да. Абу Гугл Ибн iOS. Аслан, арабы ещё хуже, чем Рашка. Арабы изменили мышление нашей молодёжи, боху. Оцу хӀуманца, Абу Гугл, со реза чӀогӀа вац. ХӀунда ваци, вайга олу, массо а хӀуманна бехке Америка ю олу. ХӀинца ахь буьйцуш болу и Ӏарбой, буй Ӏарбошца хӀинца. цу агӀо ойла еш, халифат еш берш, кхиберш бу. Цара олу, Америко гӀолехь ю, Америко хӀара дина, важа дина, Англино. Да, вайн Ӏарбоша дика ца дина, я Американо алсам дина вайн дика. Ну, цхьаммо вай дуьхьа дина дац, шай дуьхьа, шай национальный интерес ду вай, даккхий нах а ду вай, цунах кхеташ ду вай. ТӀаккха гӀаскхаш царна вай дӀанисвича, Ӏарбо вай нисва, папуас вай нисва, вай гӀаскхий иштта особо къаьстина иштта, дӀахӀиттабина иштта, латта беш, на доске позора дуй, латта беш, гӀаскхий хила безаш бу. Царна юххе цхьа да ван везаш вац. Ӏарбоша вайна ца дина гӀаскхаша динарг. Цхьанна саго вайн дуьнен чохь дина дац. Цундела цара и алар, цхьатерра нисло и тӀаккха. Оцу халифатчикаш Америка бехке ю алар, ахь ша волу Ӏарбо бехке ву алар, из цунна со тӀетойр вац бакъдерг дийцича. ГӀаскхий отдельно лаьтташ бу. Уьш отдельно вай биц ца буьтахь, юха иштта цхьа да мегаш ду и хӀума дуй гӀаскхаша вайн динарг. Чётко хьал бультерьеро хьалаьцций цель, и хьа а лаьцна, и цу тӀехь латта дийш ду вай. ГӀаскхий ву, Кремль ю, Лубянка, ФСБ ю. И ГРУ церан иза ю. Всё, уьш бу вай юхьар лаьцна бийш берш. И аса бультерьеро ма хьа а лаьцна, кхин дӀа ца гӀуьйтуш, да, до конца дуй, и цаьрга къурд аллийталц, цаьрга жоп даллийталц. Иштта латта дийш ду вай. Вай распыляться дан мегар дац. И распыляться дан ду вукхаьлла лелаш дерг, вукхаьлла лелаш дерг. Цу тӀера, цундела цу тӀе со ца товшана. Так, народ просыпается, уже статусы в соцсетях меняются, молодёжи дома, уже Басаев, Дудаева ставят, всё равно на генном уровне у нас это. Да, ну, конечно, иза-м эша йиш йолуш дӀадер долуш хӀума дац. Аслан, саудиты повязаны с ФСБ кровью давно и надолго, не оправдывай ислам. Я ислам не оправдываю, я придерживаюсь ислама. Вай довла доллаьча чӀогӀа гена довла вай. Ткъа Ӏарбой вуйци, ю бусалба дин дийца тӀе довла вай. Со ву бусалба саг. Сан да, сан нана ду бусалба саг. Суна мел везарг бусалба саг ву. Цхьацца верг Делах ца тешаш хир ву. Цхьацца верг Делан оьгӀазвахана ца тешаш хир ву. Я кхин цхьа бахьанаш хир ду, я разные цхьа радикальныйчара цхьацца хӀумаш лелийна хир ду. ХӀан-хӀа. ХӀенах. Вай демократи вай юьйцуш далахь, тхо бусалба нехан тхан бакъо ю цу демократехь Ӏе. Цундела вай ислам ма Ӏадика деза. ФСБ-ца повязано хир мега, цхьа а шеко яц, со, например, ну, цецвер вац-кх со, дац. Уьш повязано хилча, цара цхьаьна болх беш хилча, потому что гӀаскхашна болх массара а бина. Цундела церан принцо саг вийра, журналист. Вийтар-кх посольство чохь, Турцехь, шайн Саудовский Аравия посольство чохь, саудиташ хьалаьцна. Цундела со саудиташна реза а вац. Я цу ФСБ, ну, жим тӀаьхьабисан боцуш, суна уьш интересный бац. Суна вай Европехь ма дуй, Чеченский республика Европехь ю. ТӀаккха вай кху юкъахь дуьненна юкъахь лела низамца вай даха дезий, цунах кхетам бу сан, а вуьшта вай и хӀумаш дийца, цунах вай тӀаккха демократаш ма ца хуьлий? Ца хуьлий? ХӀинца соьга, суна аша хӀуъа бохург ду, хӀинца соьга олу-кх, хьо иштта цхьа хьайн такфир дан, иштта цхьа кхоьруш ца олу, хӀора дийнахь деш ду-кх суна кхара такфираш. Хьан муьлш бу, хӀун бу ца хууш болу нах деш ду, цундела суна плевать ду, цара дича ца дича а суна ма хаьа, сайн дагахь дерг. Но со такфир бахьанехь Ӏаш ма ваций, со бакъвала тешаш ву цу хӀуманах. Делах тешаш ву, бусалба динах тешаш ву. Цундела иза нийса дац аьлла хета суна, иштта дийча. ТӀаккха вай отличаться ца до-кх, цхьа къастам ца хуьлу-кх вай. Вежарий, окху чу волу со. Так, дальше хьовсур вай. Тахана Швеция герз диттина цхьаъ вийна бо и тузиг ду бохуш эладича ма ду дӀасалелаш. Ну, хьанна хаьа. Так. Джамбулат Сулейманов против протектората ва Ӏовдал саг вай. Суна а шуьга ма-аллара, аца вай, юха а геноцид тӀера дӀадовла вай кхунах, юха дийцарш хуьлу, ну, тӀаккха дӀааьлла лаьа суна. Суна шуна ма-хаара, маца дарий, 20-й, 19-й дарий, 20-й год дара кхиза. ДагадогӀий шуна, Елена Кнор бохуш цхьаъ яла а яьлла, пайхамар, хӀун а динарг, олуш хаза дац, кегий бераш дезаш варий, вай шадерш маймалш дуй, бусалба нах маймалш дуй бохуш, цхьа хӀума шийцара цо. ТӀаккха юха цхьа запись елара. Окху чохь ю-кх сайн видео, ас юха сайн сообщество чу, YouTube чу юьллур ю шуна. ТӀаккха запись елара, тӀаккха цхьаммо боху, иштта, каре, хьалаца, ма ялийта, мотт хьабаккха, бӀаьргаш хьадаха, сийна цӀе латекара, меттахь яьлла, цхьа движение йолаелара. ТӀаккха вайна хууш ма ду и провокацеш муха ю. Вайн массарна а хаьа аьлла хета-кх шуна, вежарий, йижарий, шу шадерш свидетельш цу хӀуманна дара, аса юха цул тӀаьхьа хьеха еш а хезна шуна, и как дӀаелира-кх и волна. Ас и видео яьккхина, ас и ФСБ и ю, программа ю, и спецопераци ю, дегӀар дира-кх ас, Ӏад Ӏахьара шу, цхьа а хӀума ма дахьара аш, ма дийцара аш, цхьа а хӀума аьлла. И волнас бит елира-кх вайга. Ас цул тӀаьхьа масийттаза и пример ялеш, масал далеш, дийца а дийцина шуна дагадагӀа. ТӀаккха шайн и дагадагӀа, иза алийша, яздайша, хӀунда аьлча со-м тхан кхелехь массанхьа а хӀинца. Соьца хӀинца судебно дийца буьйлуш бу уьш, правовой агӀо дийца буьйлуш бу. Цо суна хӀинца суд подать дина, ша ФСБшник яц аьлла. Иза важа. Юха Джамбулат Сулейманов аьлча дагавеана бара против протектората вег вац. Цуьнан накъост ву Казбек Айтукаев бохуш. Цо, 2019 дара моьтту чу-кх со хӀинца, суна дага ца догӀу, кехаташ тӀе хьаьжча карийр ду суна. Со Австри вуьйцуш вара, со накъостий, Хьусайн, цхьа мероприятие кхайкхина, доьлхуш дара-кх вай. ТӀаккха цига доьлхуш соьга телефон тоьхна, цхьа а кхин объяснение йоцуш, цхьа рубати юьйцу соьга, и тузик дуьйцу соьга, цхьа хӀумаш юьйцу, хӀун хилла, хӀун ду аьлча ца олуш, чӀогӀа воху чам боцуш вистхила. ТӀаккха чам боцуш со а юха вистхила, тӀаккха цо вита а ца вита. Юха, хьан вола делахь ша, хьан вогӀур ву ша, къаьда дийр ду аьлла, хьан вола аьлла, шен кехаташ хьаэцна аьлла, язъеш вара оцу Facebook чохь. Паспорт хьаэцна, ша хӀинца лела йиш йолуш ву Европе. Кхузахь границаш яц, паспорт ца хилча ваха а ло, цхьа а проблема яц, кара ца вахчарна. Ну, иштта ша хьан вогӀу элира-кх цо, шена ши кӀира деза хӀинца, цхьа печать тӀе а тойтина, ша хьан вогӀу аьлла. Мегар ду, хьан вола делахь, чӀогӀа хьоьга хьуьйжур ву со, как раз со вуьйцург дӀа а вахана юха вогӀур ву аьлла. Цул тӀаьхьа кхин связи ца вела и. Оцу чу а йолуш, и цхьа хӀумаш язйо-кх. ЧӀогӀа пайда боцуш саг ву иза, дуьйцуш санна а доцуш. ХӀинца юха иза ваьлла связи, и ву воккха ахишка. ХӀинца Джамбулатан накъост ву-кх иза, ткъа Джамбулат ма вуй ахи. Ткъа уьш шаберш а протекторат ца еш, халифат еш, шариат еш нах бу-кх уьш. Къамел тӀехь, хабар тӀехь. Ткъа и халифати, шариати вай дийца, Западо вайна гӀо дийр дац шуна. Иза 100% ду шуна. И даже не обсуждается. Цундела дина дац шуна вайна гӀо. Второй тӀом болуш. В том числе цундела. ХӀинца связи ваьлла-кх соьца, и Айтукаев Казбек бохуш верг. Связи ваьлла ша, хьо шаркъе кхойкху боху. Вай, хьоьца луъучу агӀо къастийр ду аьлла, ахь шина кӀирнах хьан вогӀу аьлла, ши шо дӀадаьлла боху ас. Цул тӀаьхьа кхоъ-диъ даьлла моьттуш ву со хӀинца, билггал дага ца догӀу суна. Юха боху цо, Ӏедале кхойкхур. Ӏедале кхойкхур дац, адрес ала. Адрес олу ас хьоьга, железнодорожный вокзал города Гамбурга, цига хьан ву, ас лично хьо встретить ву, со хьуна дуьхьал вогӀу боху ас. ХӀан-хӀа, шарӀаца къастадан деза, ну, отмазка шу. Я со светский суде выйду боху. Короче говоря, цу тӀе даьлла дагӀерчу деш къамел хилла цо. ХӀинца, иза а ву хӀинца. Лилиана Кнорри, Джамбулатти доттагӀий накъост, цуьнан единомышленник, да, Джамбулатти ду-кх иза тӀаккха. ТӀаккха и шадерг а цхьаьна долуш ду и. Кхин а хир бу, хӀинца кхин цхьа ша гучубовр бу заявлениеш луш. Ас дукха хӀумаш ма дийциний. Ткъа хьовсур ду-кх вай, масса милий ву хьан гучуволуш. Одновременно заявлениеш делла, со нейтрализовать ван гӀерташ бу уьш. Цундела ас шуьга гӀо ца дегӀан нах, суна шуьгара даггара, сох теша а тешаш, ас со шайн накъост хийцаш дерш а, суна шуьгара гӀо оьшу мега шуна. В правовом смысле ду шуна, цхьа а лета дийши, цхьа а хӀума дац, латта хьан вохучуьнца, хьаьнца а Жимаца леткич Ӏаш ву, любое время, буьйса 3 даьлча хьавеача. Но и дац кхуза хӀинца дерг. ХӀинца кафирский, кифирский суде бахана суна заявлениеш дала бохкуш. Цу хенахь цо суна угроза йира ас, хан елара цунна хьан волар кхин хьан ца веара. Ну, короче говоря, иштта ду. Хьан гӀинчар боху ас. Цундела царна йизар яц протекторат. Царна йизар яц. Царна гӀаьскхи Ӏедал дийзар ду. ГӀаьскхи Ӏедал дийзар ду. Украин президент Путин волуш лаьа царна. А вайна и ца лаьа. Украин хьайоккхийла лаьа царна, вайна и ца лаьа. Так. Так, со ву, со ву. ТӀара аша пӀелгаш айдинага, всё, это Аслан Лорс, деда вар, так, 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 всё. Принято, ден. Протекторатан реза берш бу ваша. Просто хӀинца бит охьа ца кхаьчча со аша яздинчуьнга. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Саха. Так. Попала, Саха, ну, это на чеченском языке стрим. Я на тренировке, но слушаю Аслана. Молодец, тренироваться нужно. Аслан, я имею в виду из русских, с кем иметь дело. Кел хьадеан Ӏедалца дийр ду-кх вай иметь дело. Зачем нам с ними иметь дело? Вот, я не понимаю. Да, войскаш арадаха дийзар ду церан, но не вайца юкъахь болуш уьш, а как противная сторона, переговорная сторона дан деза-кх вай цаьрца къамел. Ца деза вайна юххе, царна тӀе болх бина болу наххий, вайна юххе гулбан. И аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча и ша волу тӀом бинарг эрна, уьш преступникаш хир бу, мел чӀогӀа керчар ду хаьий шуна. Цхьа хӀума вай хӀоттийна йолу цель яц вай, цу цель тӀе кхочур дац-кх. И хьалха советский Ӏедал долуш хир болу Завгаев варий, Хасбулатов варий, цаьргахь, цаьрца йолу юкъаметтиг Кадыровн тӀе, ша болу бех Кадыровн тӀе беллан, цуьнан гондахь мел болу го бийна, чувоьллан, хӀаллаквина, унизить вина, телевизорш чохь гойтуш дийнахь буьйса, уьш хир бу вайн. Запомнить дийла ши, цара бохуш дерг тӀедала. Кхин дӀаверг кӀелхьарвер ву. Вайна юкъахь хир бу. А вайна, вайгахь ресурс яц, вайгахь спецслужбаш яц, вайгахь дукха хӀума дац, и в итоге хӀун хир ду кхунах, кхунах хир ду, хьал, плесень хилча, кир тоьхча, юха тӀе йолу кхин плесень. Иштта юкъа иштта тӀе бойр бу. И всё, и хир ду цунах. Всё. Так, ас гуда деза, гуда деза, народ. Так, я одна слышала кошку, да. Аслан, цицка маца делла, ца маца делла иза, даиман неӀ дӀакъоьллича, мегаш вац и. И накъост де. Так, ас цхьа перемотать до шуна. Аслан, идеология салафизма полностью изменили нашу молодёжь, и внешне, и внутренне. Аслан, я знаю многих наших парней, которые говорят, что мои родители кафиры. Аслан, ты живёшь в зазеркалье. Я не живу в зазеркалье. И ши родительш кафирш бу, и долла, важа долла хӀумаша баьхна дуккха нах бу вайн. ХӀинца а дац и баьхна. Первый тӀом дӀа а баьлла, второй тӀом, и суна дуьххьара, и салафизм, и ваххабизм, и йойзанчу хенахь, цу хенахь бохуш а нах бара. Ша верг ма вац иштта бохуш, цхьацца верг хуьлу-кх. Были случаи, хьал цхьа суьйли махкахь дара-кх, шен да вийра-кх, мент вара цуьнан да хилла, хилла вара, действующий вара, цхьа ганту шен да вийнийра-кх, ве аьлла ву-кх иштта. Дела шен дуьхьа. Ишнаша нис ма делли, цундела я иштта в курсе ву шуна со, шуна иштта со зазеркалье вер аьлла гӀийта. Вай долу хьала пульс, куьг тӀе а дилли, проверить еш, дӀа, са хатта а хоттуш, нахе иштта Ӏаш ву шуна со, мнение еш буй, мнение хаа лууш. Цундела иштта чӀогӀа яц шуна и проблемаш, ма боху. Вай бусалба ду и проблема ялахь, и проблема ю шуна, но и цхьа радикальный, да, салафисташ хир бу, суфисташ хир бу, кхиберш хир бу, вай демократический государство, вай шадерш дехар ду. И всё. Цхьа радикальный ваьлларг, и сацо везар ву, и пачхьалкхе болх бу, пачхьалкхо и сацо вийр ву, цхьа шеко йоцуш. Радикальный атеизм ничем не отличается от радикального ислама. Да, воинствующий атеизм, большевикаш, ничем не отличается от воинствующего исламизма. Я за отделение религии от госуправления. Вот и ду-кх цигахь самый единственный выход и цхьаъ ю-кх. Хьайн дин леладеш хьо ваха, политика лелаеш берш политика лелаеш бу. Со политик ву аьлла ца боху шуна ас. Со вац шуна политик. Ичкери, Аслан, вот хийци вай и сан деда. АллахӀ реза хуьйла, Ичкери. ВаллахӀи, иштта дика ю-кх сан деда бахьа. Ассаламу алейкум. Всё будет Ичкерия. Ва алейкум ассалам, Довили. Приветствую вас. Проблема в том, что наши люди не любят жаловаться. Они ещё не осознали, что с ними сделали. Тешам байна вай. Вай откровенно предать дира. Хьовсийша, вай дацара вай, цхьа радикалаш дацара вай, цхьа исламисташ дацара вай, цхьа детоубийцаш, людоедаш дацара вай. Ну, Россия, ну, вай иштта преподносить дора дуьненна. ТӀаккха вайн дуьнено гӀо ца дора, и вай ара охойшина иштта. Делахь вай бусалба долу дела ца дижа, вай объяснять ма дора. Нас продали за нефть, за газ, тӀаккха вай оцу дӀадирзар, тӀаккха хьан дийр ду алийша, аша хӀинца, например, бусалба пачхьалкх Саудовский Арави хьалоцур-кх вай. Цо йийр юй коммунизм поддерживать? Цо дийр дуй коммунисташна? Да, торговаться, шен болх, хӀума лелийта хир ду цо, но тӀом беш хенахь цо коммунизм, тӀом беш хенахь хӀинца бусалба пачхьалкх хир ю, Россия демократический ю бохуш ма яри, и бусалба пачхьалкх, саудовский санна режим йолуш йолу пачхьалкх, коммунисташна дуьхьал леташ хилча, и саудийча цу коммунисташна тӀехӀуьттур буй? Бац. Потому что цу коммунисташна бала хир бу кхана цу саудийчашна. Церан разный идеологи ю. ХӀара дуьне идеологи дуьне ду хӀара. Кхийтта шу, а хӀинца дуьне демократи тӀе дирзина, ша дерг перепробовать дина, ша долу хӀума хьовса-хьовса. Цундела вайн ца хаар, вай ца кхетар, и вай гур вай харц доций, вай просто так дойуш ма дара. Вайн динарг страшно харцо ма ю. И вайна хаа а хууш вай и дуьйцар, а вай тергал ца дора. Ша ерш цхьаъ шу аьлла вайн чукхоьссара информаци. Дера, иштта дам дуй? Муха дац и тӀаккха? Хьо гӀазкхаш вуьйш хилча хенахь, гӀазкхаш куьг луш верг, тахана папа римский верг, кхин верг, кхин верг, цу хенахь ма бара уьш. Кофи Аннан, ООН председатель волу. Ахь суна бу уьш, цхьаъ суна хӀун разница ю? ГӀазкхи подвал чу а хаавина, я Ӏор чу а хаавина, цара куьйгаш, пӀелгаш дохуш, суна цергаш йохуш, расстреливать веш, хергӀи царний куьйгаш, когаш дӀа а хийдеш, со волуш хенахь, цу гӀазкхаш царний юкъаметтиг лелош верг. Цундела тешам байна нохчий, дуьненах а байна. Цунах вай кхета деза нохчий къам ма после тяжёлого психологического, морального стресса ду вай, гӀо дан деза цу къоман. Вай кхето и деш ду вай. Кху чохь. Цундела вай радикально хила мегар дац. Хьо ваххабист вуй, хьо салафист вуй, хьо суфист вуй. Иза бала ца деза. Вай шадерш а цхьа нохчий ду. Вай нохчий доцурш а, нохчий аьлла дӀахаьдда а ца деза вай. Вай нохчий наци ю, вайна юкъахь суьйлий бу, вайна юкъахь кхин а къаьмнаш ду. Уьш вай санна бакъонаш йолуш нах бу. Вай санна бакъонаш йолуш, вай уьш ларбан безаш бу. Я не разделяю ваших убеждений, но я отдам жизнь за право, чтобы вы имели право иметь эти убеждения. Аьлла, ца аьлла хӀума ду-кх, иштта хила дезаш ду вай хуьлуш дерг. Кхечу агӀор хуьлуш дац, хабаран бохуш дац иза. Иза на самом деле иштта хила дезаш ду, тӀаккха хуьлуш ю цунах боккъал йолу пачхьалкх. Так. Ассаламу алейкум. Так. Я помню, Аслан, про эту Кнор бульон. Да, да, да. Аслан, ты видишь, что ты мусульман? Вопросик. Ты отдашь свою 9-летнюю дочь за 53-летнего старца? Абу Гугл ибн Айос. ХӀинца и комментарий вообще цхьанна метте йохуш ела яц ахь соьга. Кхетий? ХӀунда аьлча Ахь дуьйцург хьайн динца йолу цхьа гамо ю ахь юьйцург. Со массо а хадисах теша ма ца боху ас. Аса сайн динах теша боху, ас лур яц дера. Я цхьаммо елча со реза а хир вац, я ахь елча хир вац со реза, я цхьаммо кхечаммо елча хир вац со реза. И ма дац вай дуьйцу, хьуна хаа ма хаьа, жимма а хьо соьга хьошшара сан стримаш гина вала, сомнение оцу хӀуманна тӀехь лаьцна. Ну, иштта хӀума хьа а лоцуш вай дийца хӀума ду, тӀаккха хьал антитеррорс дуьйцу, цигахь дийцийша и хӀума. Кхузахь вай кхин хӀума дийцитийша вайга цхьа жиммал. И антитеррорс ма дийца иштта хӀума, ФСБ-ца бен тӀом, ГРУ-ца бен тӀом, информационно бан безаш бу шуна иза. Так. Ассаламу алейкум. Массо маьрша нах. Кем бы ни был человек, мусульманин, христианин, атеист и так далее, мы одна нация, и все мы нохчи. Ва алейкум ассалам, ададад. Более того, даже нохчи боцаш бу шуна вай буьйцаш, вежарий, йижарий. Вай и хӀума къестадан йиш яц шуна. Категорически къестадан йиш яц шуна иза. Цу суьйличун вай йолу бакъо ю шуна. Вай гӀаьскхичун вай махкахь Ӏаш волу, вай махкахь а Ӏийна, ва а вина, кхиъна вай вехаш волу вай саг, вай гражданин вег. Вай йолу бакъо ю шуна. Вайн кху Европе Ӏаш га ма гой вайн, да, хир ю разный цхьа предвзятый отношенияш хир ю, ас тахана аьллера аьлла, ша вега гӀаьскхи веза вуллур ма вац, цхьацолчун суьйли ца веза, цхьацолчун гӀаьскхи ца веза, цхьацолчун жуьгти ца веза. Но низам хьалха, вай пачхьалкх хьалха, вай шадерш цхьаъш ду шуна. Вай шадерш нохчий ду, хӀинца кхуза Германия гражданство хьаэцча хенахь немец олу-кх. Муьлхха а къомала это немец. Ты можешь оставаться Махмудом, там, Иваном, кем угодно. Но ты немец, гражданство хьаэцчул тӀаьхьа. Хьайн массеран йолу бакъонаш ю. Иштта вай Ичкери паспорт хьаэц. Ша вай ичкерийца хила везаш ву-кх вай. Нохчий вай нохчий ду, Дала мукъалахь. Хир а ду. Каш кӀаг чу дахалц. Протекторатан со урез, со Ӏовдалам ца хета шуна. Со Ӏовдалам ца хета шуна. Так, тебя, Адам, видел, я на минуту зашёл, пару комментов скинул, не знаю, правда, ахишка то. Асан, и мел волу игилоид, хьо атеист ву бохуш лелаш ву, хьо уьш защищать беш ву. Цара ма луьлан кад санна Ӏуьнкар латтара суна атеист бохуш. Абсолютно суна тӀекхета я дӀадала хӀума дац. Со уьш защищать беш вац. Со нийсо защищать еш ву. И ду ас бохург. Атеист баха, хӀинца цара суна и бахар аьлла, со дуьхьал ваьлла, иза важа аьлла, вай декхамаш хуьлу. Вай бекхам цхьаъ хила беза. ГӀаьскхий, не гӀаьскхий. Всё. ГӀаьскхаш ву я гӀаьскхаш вац. И цхьа бекхам бен бац. А алам, язык без костей дац. Мети имела твоя неделя бац чундан. Так, оккхуза чу вала, оккху чуьра комментареш дукха яздина соьга. Цхьа жиммал хӀара комментареш юьйш ас. А то YouTube чохь юьйш шайга. Гражданство ю сан, но со француженкам яц. Ну, хьо иштта хила йиш яц француженка, гражданство хила. Суьйре хила, Аслан, муха, дика ву, Далла бу хастам, Далла вуьйзира. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так, братья чеченцы, наши предки, услышав нас, они наказали бы нас за пустословие. Так, провокация, поддаваться ма дела, Дала мукъалахь, Халид. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Фридом. Так, и шайн комментареш язйора-кх ас кху чохь. Откуда кепка? Подарили. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Ассаламу Ӏалайкум, цхьа хаттар дан мегар дарий? ЧӀогӀа мегаш ду-кх хаттарш де бохуш Ӏаш ву-кх со шуьга. Так, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи. Что думаешь про, проехали ду. Честно доцург, ас дийца ца дуьйцу хьуна, а честно бохуш соьга хетта. Но ас кхин ца дуьйцу просто. Аслан, я послушал твоё оправдание, когда суьйлий сбросят маски. Анархист. Вай Дагестане Ӏаш болу суьйли ма ца буьйцу ас, вай Нохчийчохь Ӏаш, вайн юкъе Ӏаш болу нах буьйцу ас. Вай гражданаш хилча. Тахана маскаш сбросить ян йиш йоцуш ца Ӏийна кхуьш, тахана гӀаьскхи Ӏедал хьа а деана. Сбросить я чу я ма йиний, Нохчийчу а йина, Суьйличу а йина, Муьжгичу а йина, Жуьгтичу а йина. Массаьрна йина сбросить. С одной стороны, дика а ду иза, вайна хьахиъна а ду кху хӀумаш. Так. Вай кху чохь чуьра цхьамма моллас бина там мах нийса бац, уьш суфиш бу бохуш нах бу, и нийса дуй? И суна ца хаьа шуна, там мах беш верг молла ву, цуьнга хатта. Вообще абсолютно всё верно. Чё там в Дагестане, мне это моя позиция, никого не тяну за собой. Всё равно, чё там. Дагестан ма ца юьйцу вай. Дагестан Россия ю. Дагестанша суьйли, Дагестанера суьйли, царех дагестанцы эр ду-кх вай. Уьш уггар къеза хилла боху-кх вай. ТӀемалой буй? Вай тӀемалош хьабогӀург. Уггар къезнаш, уггар а гӀаьскхашна хьалха шаьш чӀогӀа бу гайта гӀиртинарш, Дагестанера хьабаьхкина суьйли бу-кх вайна. Цундела иза вай дицдан ца деза, иза вай запомнить дан деза навеки вечное, вай берашна тӀаьхьа дӀаяхьийта деза иза. Вай Чабан-Махий, Кара-Махий нах спасти бан дахарий, юха уьш хьан чу а баьккхина вайн динаргий. И ма дац ас дуьйцург, вайнаш бу ас буьйцурш, вай гражданаш бу уьш буьйцург. Хьажал, кхин уровень ю, мы должны выйти за уровень. Гражданство, не гражданство. Россиянин, не россиянин. Всё. А кху чохь верг вай гражданин верг, цуьнан вай йолу бакъонаш ю. Так. Фре, после высылки 44-й религия нам очень помогла выжить в казахских степях. Нохчийн мотт ларбира, ам дино гӀо дира. Фрерок Аслан, ГРУ, ФСБ-но даржош ду дӀовш, и вай молодёжь хӀаллакъе, вай кхечарна хӀаллак хьалха нах ца хетийта. Дера ду, дера ду, цу тӀехь шеко яц. Дуккха ю суна хиъна бу. Суьйли за нас всегда говорили плохое, только 30% населения уважают нохчи. Я могу согласиться с тобой, хьуна бакъдерг дийца. Вай хьагӀ ю-кх церан, цхьа гамо ю-кх церан. Иштта хьуна хьалха буьйлар бу уьш. Ас ма дини дукха общаться, Россиял йилш. Каким же образом вам и буддизм бы помог? Так, стиле нас всех так. Аслан, как же мой вопрос про Амину Гериханову? Почему ты проигнорировал? Не? Шульдамаг, со ца кхета ахь хӀун боху, хӀун вопрос ду и? Амина Гериханова, хӀун ду боху? Мы не должны ставить на одну чашу весов Ичкерию и Дагестан. Ичкерия — это демократическое, независимое государство, а Дагестан — регион России. Абсолютно верно. И вай хӀоттайта гӀерташ бу уьш. Цхьана доска тӀе хӀоттайта гӀерташ бу. Ну, вай хӀоттайтар яц. Так, для меня, короче, только Ичкерия и всё. Вот, Майкл, и нормальная позиция ю-кх. Фрес, даиманна ву нохчи, не так. Аслан, ты сам где проживаешь, если не секрет? Я в Гамбурге. В Дагестане есть Аухский район, который всю жизнь нам не отдают. Я знаю, мистер Блэк. Дера вай ма ю, вай нехан чохь, вай нохчийн нехан чохь Ӏаш, гӀаскхаш дӀаделлачул тӀаьхьа и цӀенош чохь Ӏаш суьйлий бу. Ну, арабевр бу уьш, вай латта хьадерзийр ду. Къамел дац. Аслан, помнишь, как Басаев собрал митинг против Масхадова, обвиняя его в несоблюдении мира с русскими? Не помню, я этого не помню. Новар. Суна со цу хенахь следить деш вацара, я цӀа а вацара со, суна и моменташ дага ца йогӀу суна, бакъдерг дийцича. Наггахь цӀа вогӀуш, цӀа нислора со, кӀира даккха, бутт баккха, ши бутт баккха, летний каникулашна цӀа вогӀура со. Цу хенахь со жима саг вара, я Ичкери яра, суна иштта цхьа кхин бала бацара-кх сан, ма-дарра аьлча дуй. Жима саг вара, самукъадолура, сеннагӀа машен хаьккхича самукъадолура. Какие вопросы он читает? Так, нохчий кӀелхьаръяьккхинчул тӀаьхьа къам хьал, къоман амал хийцалур юй? Я, къам хьал, Дала мукъалахь. Да, Нохчийчоь кӀелхьаръяьккхинчул тӀаьхьа Дала мукъалахь. Ну, вай хийца, всё в наших руках, вежарий, йижарий, всё в наших языках. Так. Я свидетель, я ездил тогда к Карамахи, Чабанмахи и видел, как они придумали, как они нас ненавидели. Какие вопросы он читает? Так. Чьи вопросы он зачитывает? Я какие попадаются, такие и зачитываю. Аслан, ты воевал? Нет, я не воевал. ТӀом гина ву со, тӀом бина вац со. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Чеченцы по натуре без хозяина жить не могут. Делахь, ду иза чӀогӀа осал къамел, Вольф. ЧӀогӀа осал къамел ду-кх ахь хӀинца деш дерг. Мижгичун къамел ду-кх ахь деш дерг. Так, дальше тухур вай. Аслан, отрежь хвостик ев. Лучше звучит Арци Аслан. Тха фамилия оха хьаэццаш Орци хилла. Орц хилла. Цунах ю тха. Иштта Казахстане хийцаделла, цхьана дӀаяздина-кх иштта, а дисина-кх Арцу. Тхо хилла ма Орци Аслан ву со. Мы за Конституцию 92-го года не хотим с прорусским иметь отношения ни под каким-либо соусом. Нохчи нохчи, а со ваша ву-кх де. Беной это полусюли и результат налицо, говорит анархист. ХӀинца-м анархист, гӀо довду нах кхийдеш дерг. И нана доккху вай нохчий тайпан беношана боху. Шеко яц, Аслан. Глаза открывает, народ видит, кто есть кто, поэтому суьйли са вежарий хир бац, суьйла схьаяьлла хӀума яц тешаме. Дагестанийнаш буьйцу шуна, а буьйцуш берш Ичкери. Вай Нохчийчуьра, вай суьйли, вай гражданаш бу шуна уьш. Царна вай хӀума ала йиш яц шуна. Ни в коем случае. Бийкашина, боккъала иштта хила дезаш ду шуна. Ним вайна юкъахь иштта, публично дуьйцу. Боккъала со всегда иштта придерживаться деш хилла ву шуна. Оцу мнениях. Валлахи, ву-кх. Дела ву-кх и гуш. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так. Нам хозяин не нужен, точно не нужен, бо. Нам президент Ичкерии нужен, демократической Ичкерии и пропитанный демократией президент. Так, если человек не воевал, то не значит, что у него меньше прав. Абсолютно. ТӀом ма тахана гӀаьскхи бомбанаш кӀелахь ца Ӏийна, вай цхьа а саг хир вац аьлла хета суна. Нохчийчохь. Цара тӀе бомба ца тохаза, цара зачистка ца еш, иза ца газа. ТӀаккха, ну, цхьа беш нахах, ну, цхьа 30% ала мегар ду-кх, гӀаьскхи агӀо топ ца кхоьссина саг а хир вац вай. Может, даже 50% а хир ву топ ца кхоьссина. Ма-дарра гӀарчӀ болу тӀемалой суна бойуш хилла бу шуна, хӀинца бойуш бу шуна. Дукхахберш вайна хьагуш берш тӀемалой бу шаьш бохуш, уьш тӀемалой бац шуна. Бу топ ца кхуьссуш 50%, 30% нохчий ма ца хилли гӀаьскхи агӀо топ ца кхуьссуш. ТӀаккха со тӀемало ву, со дивизионный генерал, со бригадный генерал, со хӀун дина къоман сий. Оцу къоман сий мидалша уьш, церан иштта дӀайстуьйлуш яра шуна уьш. Церан сий дайара шуна. Цхьацца болу ца йогӀучарна, даже ФСБшникашна луш шуна. Наха йина йолу операци ю ФСБшнико. Ша йина, хӀара там вийна, чувоьллина цхьанна вайна, кхунна дӀалуш хилла шуна. Иштта случаеш ю шуна. Цундела ара и тӀом биний, ца тӀом биний, да, ларам бу, къамел дац цу тӀехь. Муьлхха а нохчи о некъа тӀехь вега, вай лоруш ву кхин. Кху некъа тӀехь вега. И всё. А цо маса гӀаьскхи, цо 10 гӀаьскхи вийнехь, цо цхьа гӀаьскхи ца вийнехь, вайна башло яц цу тӀехь. Так, вайна, вай заметить дина ваша. Чу я йолаелла шныреш. Так. Кху Европехь болу нохчий бекъабалар хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Баркалла. Суна хете, суна бахьана вайн юкъахь агентура хилара хета суна, дийцан къаси дуккхаза, агентура хилара и хета суна, вайн юкъахь Ӏедал дезаш, шайн са дуй, и хьалдала долуш, Ӏедал дезаш нах хилара хета суна, ну, иштта цхьа бахьанаш ду-кх, ну, в основном гӀаьскхи бу-кх, гӀаьскхи агентура ю-кх. Хьуна яла еза орден блогер сий аьлла. Суна къоман сий елла, къоман сий маситта ег вуй, цо къоман сий елла ю суна уже. Так что всё нормально. Суна са ма гатде, хьайна ойла е, Мухьаммад. Я лично против того, что наши братья едут из Европы воевать в Украину. Интересно твоё мнение. Ас маситтаза аьлла ду, и вай тӀом бан дан дезаш дац, тӀом гӀо дан дезаш ду, вайга дан лучу агӀо гӀо дан дезаш ду вай. Абсолютно, 100% вай гӀо дан дезаш ду царна, дан лучу агӀо. Но тӀом бан хууш берш, профессионалаш буй, уьш баха-бахана, цара шайн корматалла гайта а еза кхин шайн, болх бан беза шайн лаахь. Иштта нах гулла а беш, во, вай тӀом бан беза, вай хӀун яхьа динарг дан деза бохуша, и лелара, иза ямартло ю аьлла хета суна, и дан дезаш дац. Та. Вай къоман сагатдеш ма кӀезиг бу нохчий юкъахь. Сагатдеш-м хир бу, кху тӀехь болх беш кӀезиг бу-кх, иштта аьлча нийса хир ду аьлла хета суна. Сагатдеш-м суна хьан хетарехь, ша волу нохчи ву аьлла хета. Муха гаттар дац хьайн хьолан са? Хьайн кхана, хьайн доьзалан, хьайн дуьсан дерг, цунна са муха гатта, дера гатдо. Массара гатдо аьлла хета суна са. Вуьшта ца хаьа нахана хӀун дан деза. Нахана тахана вайна динарг инзаре хӀума ма ду, вай после геноцида ма ду, вай курорте дахийта дезаш ма ду. Меттадала дан. Так. Аслан, ты сказал, что не будешь защищать Амину Герихану из-за того, что её защищают другие адвокаты, хотя это твоя прямая обязанность. ХӀа, Шульдамаг. Аса защищать йийр яц элира аса. Цигахь кхин нах бу элира и леладеш. Суна цунах хууш хӀума дац элира ас. Ну, цунах защищать бинарг, цигахь дуккха а хилар, цу хенахь и церан фонд бохуш бу цхьа нах, цара еш яра. Цара дуккха а гӀурт биний хаьа суна. Цундела уьш бара ас буьйцурш. А цул тӀаьхьа ма кхин а дуккха а нах гира суна цу юкъе гӀоьртина. Цу юкъе цунах дош олуш, иштта деш. Аса цуьнан Гериханови сурт дерг сайн Facebook чохь даржадеш а цхьацца хӀума дира ас. Но цу юкъе гӀоьртина соьга цхьаммо доьхуш дегӀарш дацара, цхьаммо гӀо де ца бара. Ас и сайга хьахийча бен суна и хезна а яцара, и тема ма-дарра аьлча. Цундела хьайна лаахь тӀебехкам билла, хьуна атта ду иштта хьайн за кадром охьахиъна нахана тӀебехкаш бехк. Ну, сан прямой обязанность маца хир юй, ахь суна ван веана, ахь суна алапа ма делла, тӀаккха хир ю сан прямой обязанность. ХӀинца со волонтер ву, сайн ахчанах, сайн гӀуллакхаш дита дуьтуш, болх беш волуш. Цундела сан санна хьан ю и прямой обязанность, сан ю и прямой обязанность. Цхьа а къамел дац, ну яц а тӀейиллина аьлла. Ас айса сайн тӀелаьцна дела ю и. А хьан ю и обязанность? ХӀинца сан обязанность ю бохуш вай. Цундела нахана тӀе бехкаш ца беш, Ӏайха де хӀума. Цу тӀехь гӀуле хир ду хьуна. Со суо ву гӀо оьшуш Ӏаш. Аслан, не знаешь ты? Не знаю, не знаю. Конституция 92-го года. Так, Адам, поддерживаю. Элир Аслан, всех мулл выслать в Афганистан. Ва, и моллаша бу чӀогӀа нах, бакъдерг бакъ хила деза. Али, ла я. Ма чӀогӀа. ХӀуъа дуьйцур долуш нах бу-кх уьш. Ма чӀогӀа Делах, ну, ша верг ца вуьйцу ас, конечно же. Ас хӀинца цӀа берш, цига берш. Делах кхоьруш нах бац уьш. Делах тешаш нах бу аьлла ца хета суна уьш. Так, арабов мочить на, так, ма дийцал, уьш ма дийцал. Аслан, как мы жили до тебя и после тебя? Я не понял, да? Аслан, ты зубы какой пастой? Вот мне интересно, ответь честно, ты за кого вообще? Так. Я тебя... О, так. Боьха нах бу, боьха бу вай нах, чӀогӀа боьха нах бу. Аса, правда, хьо вуй и группа лелош верг антитеррор? Вац, со вац. Так, Аслан, нийса бу. Муллам не попасть в Вальгаллу. Майкл. Каждый должен задуматься о том, что он сделал для деоккупации Ичкерии и тем, кто нуждается в помощи. Ночи, но. Совершенно верно. Бех чӀогӀа атта боккху вай, хӀуманна дац. ЧӀогӀа атта боккху. Дац. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Стоп геноцид. ТӀаккха вай тема тӀе юхадогӀу вай. Анархист. Твоя, Аслан, боху соьга анархист. Твоя проблема в том, что ты судишь о всех нохчи по себе, но ты забываешь, что они поступают, судя по себе. Ну, вай по себе судить ца дина, кхин муха дийр ду вай судить? Кхин муха дийр ду вай? Так. Слава Украине, слава чеченцам, Дима. Героям слава, Дима. Героям слава. Так. Ну, вес ма лела боху, вала лела-кх, синьорина. Ду чӀогӀа пайда боцуш накъост ду кхин. Мухьаммад яздина. Ӏарбо маттахь иза яздина. ЙоӀе, короче, сан подружкица хьо лети бохуш. Делла де ма чӀогӀа. И шу дукха и пайда боцу хӀумаш яздеш кху чохь аш 100%, я цхьа сурунаш йиттина шпана ю шу, я гӀаьскхи уьйорш, церан муьжги, церан белло ю шу. Ма чӀогӀа осал хӀума яздо-кх ахь, Мухьаммад. Цхьа жимма бош хила, хӀума дац со. Зудчуьнга вахийна, сан подружкица лети хьо, хӀун яй? Хаза нах ду-кх шу. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аслан, давай по теме, не хотим под русским быть, а дальше по программе стрима. Всё, поехали, Варган. Де дика хуьлда, Карамелька, хуьлда де дика. Так, Аллах сий дойла, тигр, хьа дойла бу Google, Дала сий. Так. Так. Вай геноцид йийца гӀеш дара, вай дӀаелира стримам, вай шадерг дийца вай. Ну, тоже интересно, мне кажется, получилось, да, дукха хӀума дийца вай. Хотя стрим ас название хуьйцур ю ас, вай геноцид йийцар ца хилла кхунах. Я дополнить йийр ю ас. Дополнить йийр ю ас. ХӀунда аьлча дуьххьара волуш, геноцид дийца дуьйладеллера вай. ТӀаккха аса геноцидах лаьцна, Алдиа хилла йолу. 1999-гӀачу шарахь, 4-гӀачу февралехь, 2000 шарахь хилларг, и жима, и дийца лаьа со, и хьадала лаьара со. Кхузахь показанеш ю, елла, ша ерш а ца юьйш, цхьацца йолу показанеш юьйш яра ю-кх ас. Кхузахь еллаш, интернет чохь ю аша, Мемориал, церан сайт тӀехь ю уьш, цундела фамилеш ас яхарха, кху интернет чохь йолуш ю, муьжгашна а, гӀаскхашна а и хууш ю уьш. Показания Марины Исмаиловой, гӀаьскхи маттахь ю и, цундела нохчийн маттахь ца дижа, гӀаьскхи маттахь дӀаюьйш яра ю-кх ас. До последнего дня, то есть до так называемой зачистки, в посёлке не было постоянной дислокации, как здесь указано, боевиков, тем более укрепрайонов. Тем не менее, с самого начала ноября нас обстреливали, начиная с простых миномётов и заканчивая ракетами. Удары наносились круглые сутки. Люди не выходили из подвалов, не имели возможности хоронить убитых, оказывать помощь раненым. 4 февраля вечером в посёлок Новые Алды вошли с двух сторон солдаты срочной службы 18-20 лет, несколько офицеров, которые интересовались присутствием боевиков. Мы с ними пообщались, угостили их, чем могли. Отнеслись они к нам доброжелательно и предупредили, что на нас якобы спустят собак. Мы, конечно, их не совсем поняли. 5 февраля с утра в посёлке стала раздаваться стрельба из автоматов, пулемётов и гранатомётов. Когда стали гореть дома и послышались крики людей о помощи, до нас дошло, что в Новые Алды вошли те самые собаки. Они убивали и сжигали людей, не спрашивая документов. У убитых и сожжённых в карманах или в руках были паспорта, другие документы. Основные требования этих убийц — золото и деньги, потом только расстреливали. На улице Маташа Мазаева в доме 158 оставалось два брата пенсионного возраста, Магомадовы Абдулла и Салман. Они были заживо сожжены в своём доме. Только через несколько дней после огромных усилий мы нашли их останки. Они уместились в полиэтиленовый пакет. Показания Луизы Абулхановой, снохи убитого Абулханова Ахмеда. 4 февраля к нам во двор заходило несколько групп российских военнослужащих. Вели себя грубо, но до убийств, вымогательств денег не доходило. А эти как будто были натренированы на насилие. В камуфляжной форме, без знаков различия, с перемазанными сажей лицами. Они не были срочниками, им было и за 30 лет, и за 40, хотя были и молодые, конечно. Многого я не помню, всё произошло очень быстро. Когда раздались выстрелы, мне стало плохо. Отчётливо помню только то, что те, кто вошли к нам во двор, сначала потребовали деньги. Старик Ахмед Абдулханов ходил куда-то, принёс 300 рублей. Солдаты остались недовольны, ругались так, что мне было неудобно перед свёкром. Потом раздались выстрелы. Вместе с моим свёкром погибли брат и сестра Абдулмежидовы, наши соседи. Я не помню точно, как оказалась в БМП, как оттуда выбралась. Среди убитых днём 5 февраля людей нет ни одного боевика. Все мирные граждане. Большинство осталось в посёлке, потому что некуда было ехать, да и денег на это не было. Откуда они могли быть? Например, у Вахидова Докки, маляра-штукатурщика по профессии. Или у Ахматова Исы, подрабатывающей на стройках. Вот и поплатились за то, что всегда старались жить честно. Все они умерли страшной смертью. Ахматова Ису нашли в доме у Цанаевых только через несколько дней после случившегося. Его, видимо, сожгли заживо. Погиб ещё старик Хайдаев Гула. Ему было за 70 лет. Безобидный был человек. Погиб и Ханиев Тута, 54-го года рождения, тоже не боевик. Я не знаю, когда и как кончится эта война, сколько жертв будет ещё принесено на алтарь президентства Путина. Знаю только, что после всех этих ужасов я не смогу с уважением относиться к русским. Вряд ли мы уживёмся в одном государстве. Люди не успели выехать, но все думали, что оставят коридор, но дороги были перекрыты. И в посёлке оставалось очень много людей. Утром 5 февраля я чинил крышу и увидел, как загорелся дом в начале посёлка. За ним вспыхнул второй, третий, начались выстрелы, крики людей. Федералы были в косынках зрелого возраста. Они согнали всех на перекрёсток улицы Камская, 4-го Алмазного переулка. Начали идти с первой улицы, зашли в дом братьев Идиговых. Двух братьев загнали в подвал и кинули туда две гранаты. Один остался жив из-за того, что второй его накрыл собою. В соседнем доме расстреляли троих. Один старше 68 лет и двое молодых парней. У них же не спросили документов. Стреляли строго в голову. Сжигались дома, люди слышали крики: «Где деньги?» Братьев Магомадовых закинули в подвал, выстрелили и подожгли. Пожар перекинулся на другие дома. Трупы, которые я хоронил, были разных возрастов, от молодых до глубоких стариков, но много было таких, которых невозможно было определить. Показания Малики Лабазановой. Мы все эти месяцы жили в подвалах. Беспрерывно день и ночь город бомбили самолёты. Когда за водой ходили к роднику, от бомб и снарядов прятались под обрывы. Потом выходили и опять тащились с этой водой. На моих глазах низко над дамбой пролетел самолёт и сбросил бомбу. Там машина была, и в ней парень оставался 18 лет. Мужчина с двумя детьми, мальчика и девочкой 7 и 10 лет, побежал под дамбу. Самолёт и по ним ракету пустил. Все они были убиты. Голову мальчика до сих пор не могут найти. 4 февраля, где-то после обеда, в наш посёлок вошли российские военные. Им было лет по 25 и старше. Военные приказали людям выходить из подвалов. Они проверяли паспорта, посмотрели плечи у мужчин, не носил ли кто из них автомата. Обыскали наш дом. При этом впереди себя пускали хозяев. Спрашивали, почему многие жители находятся не в своих домах, а у соседей. Мы им объясняли, что люди собирались вместе в надёжных подвалах. На это они сказали: завтра здесь будет зачистка, чтобы все были в домах по своим адресам. Они не грабили, не матерились, не оскорбляли. Мы обрадовались, что всё закончилось. Мы рады были и ждали прихода российских войск, честное слово. И не боялись зачистки, которую обещали на следующий день. 5 февраля мы были дома. Около 11 часов утра ко мне во двор зашли четверо ребят военных, им было лет по 30. Они поздоровались, проверили паспорта и пошли в соседний двор. Когда уезжали, соседи оставили ключи у меня, поэтому я пошла за ними. Не хотела, чтобы ломали дверь. Я им объяснила, что соседи выехали до начала боевых действий, и они, осмотрев всё, ушли. После их ухода я дворами побежала к родственникам мужа, Абулхановым. Они живут на улице Мазаева в доме 135-м. Хотела узнать, как у них прошла зачистка. Когда я вошла во двор, во дворе сидел Ахмед. Ему было 70 с лишним лет, и он говорил: «К нам приходили трижды, и у нас на улице трупы лежат». Я бегом к воротам, открываю их, а там первый убитый, которого я увидела, был Азуев Айнди, старик 80 лет. Во время обстрелов мы с ним в одном подвале укрывались. В нескольких метрах от него у калитки лежала Кока Бессултанова, молодая ещё женщина. Чуть дальше Аймани Гадаева, фамилия которой я не знаю. Знаю только, что она керосином торговала. У Аймани дочь в живых осталась, успела уйти огородами, но это потом только выяснилось. Лежал 50-летний Альви Хаджимурадов. Я возвратилась и сказала Ахмеду, что трупы нужно затащить в дома, иначе кошки и собаки могут их съесть. Солдаты приказали не трогать. «Они могут ещё вернуться», — ответил тот. Я ушла себе в двор. Кроме нас с мужем, там ещё жили его брат и сестра, Абдулмежидовы Хусейн и Зина. У нас свой дом, но двор у нас был общий. Оба они люди в возрасте. Я говорю этой Зине, что неплохо было бы спуститься в подвал, так как солдаты не жалеют никого, ни стариков, ни женщин. Она меня успокаивает, мол, нас уже проверили, ничего уже не будет. Рассказала я о случившемся и мужу, но он не согласился уйти в подвал. В то утро федералы, здесь написано, забрали Тусуеву Султан, по паспорту он Абдурахман. Сам он жил в Черноречье, но после того, как разбили его дом, перешёл к родным в Новые Алды. Когда его уводили, солдаты потребовали деньги. Мы собрали, но тем, видимо, этого показалось мало. С деньгами на руках его и увели. Никому не разрешили идти следом. Если бы вы видели, как он орал, как кричал. У него глаза красные, и в тот момент были с такими жилками. Мой муж достал ещё денег для Тусуевых. Он надеялся освободить Султана. С ними и ушёл на соседнюю улицу, а я осталась дома. И вот через некоторое время слышу у себя во дворе крики. Мат ужасный. Я открываю дверь, вижу, солдаты и с ними Абулханов Ахмед. Мой муж Абулханов Ахмед. На крыльцо вышли и Зина с Хусейном. Один из военных, он был в белом маскхалате, обернулся ко мне, посмотрел, как сейчас помню, стеклянными глазами и спросил, что я тут делаю. Я сказал, что живу здесь. Он подзывает меня, и в этот момент старик, весь такой бледный, губы у него были синие, просит: «Малика, они сейчас деньги потребуют, пойди у кого-нибудь возьми». Я к солдатам: «Ребята, у нас нет денег. Если бы были, мы бы уехали, как все люди». И тогда они начали стрелять. Кричали при этом, что у них приказ убивать всех. Я побежала к соседям, стучала в ворота. Никто не открывал, только Дениев Алу вышел на стук и принёс мне три бумажки по 100 рублей. Несу я эти деньги, подхожу к своим воротам и вижу, кошка моя идёт, а у неё внутренности вываливались. Она идёт и остановится, идёт и остановится, а потом умирает. У меня ноги так и подкосились, я думал, что всех у нас во дворе убили. Когда я протянул этому белому маскхалате 300 рублей, он только посмеялся. «Разве это деньги? У вас у всех есть деньги и золото», — сказал он. «У тебя зубы тоже золотые». Я от испуга сняла серьги. Их мне мама на 16-летие купила. Отдаю их и прошу не убивать. А он кричит, что убивать приказано всех. Подзывает солдат и говорит ему: «Заведи в дом и там её потряси». Когда я поднималась к себе на крыльцо, Абулханов Ахмед всё ещё стоял во дворе. В доме я сразу бросилась в котельную. Там за печкой я спряталась. Это было единственное, что я могла сделать в этой ситуации. И тот, который сопровождал меня, вышел назад. Он искал меня. Не найдя, вернулся снова в дом. И тут началась стрельба во дворе. Я бросилась к солдату, стала просить, умолять его, чтобы не убивал. «Тебя не убью, убьют меня», — сказал он. И такой страх меня охватил, что и бомбёжки, и обстрелы, всё, что было до этого дня, всё я готова была заново пережить, лишь бы он, этот солдат, отвёл наведённый на меня автомат. Он стал стрелять в потолок, в стены, прострелил газовую плиту. И тогда я поняла, он не застрелит меня. Я схватила его за ногу, поблагодарила, что не убил. А он: «Молчи, ты уже мёртвая». Я потом узнала, что первым выстрелами старика Абулханова Ахмеда сделал это, по-видимому, тот, что был в белом маскхалате. У себя дома погибли Зина и Хусейн. Я слышала, как кричал Хусейн: «Зина, Зина, принеси документы». Он был инвалидом и думал, наверное, что пожалеют, когда увидят его документы. Потом я собрала его косточки. У Хусейна был разбит череп, и он лежал в комнате. Труп Зины находился у порога. На ней было восемь или девять пулевых ранений. Я молила Бога, чтобы на крики и выстрелы не прибежал мой муж. Он же рядом был, у Тусуевых. Они через три дня от нас живут. Через три дома от нас живут. И вдруг слышу, что он зовёт меня. Я выскакиваю из комнаты и кричу по-чеченски: «Уходи, уходи!» Мне повезло, что следом за мной вышел солдат, сохранивший мне жизнь. Он не стал ни о чём допытываться, удовлетворился ответом, что это солдаты прошли. Потом мне сказали, вместе с мужем на выстрелы и крики прибежал и Тасуев Шамхан. Они оба были на волосок от гибели. Военные подожгли дом Абулхановых, их сарай, который примыкает к нашему двору. Коровы, овцы, всё горело в этом пламени. Они ушли и так далее. ХӀара еха ю кхузахь дуккха а ю хӀара показанеш, вежарий. Юха стримашка Дала мукъалахь. ХӀара йиша а юьйш. ХӀума дийр ду вай. Е ю, дуккха ю цигахь. Вай хӀара дийца деза, хӀара дагадаийта деза вай хӀара хӀумаш. ХӀара хӀумаш доцуш санна, диц а делла Ӏаш ду вай. Иштта преступленеш без срока давности ю, цундела вай уьш йийца еза. Иштта юьйцур ю-кх вай. Кху тӀе аса стрим дӀаерзайо. Дала мукъалахь, кхана Йина кхана йичина, кхана пятница дуй вайн. Пятница яхаш кхин маттахь йигийр ю вай. Книга яц иза, Мемориал архив ю, Алды. Мемориал Алды или преступленеш. И преступленеш без срока давности ду. И преступленеш вай йийца йиш ю. Мегар ду, Дела реза хуьлда шуна, Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу. Дала толам лойла вайна. Даиманна Ичкери. Ӏада буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла. Я буьйса яцара, де дика дойла-кх шу массеран, суьйре дика йойла-кх шу.